Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba ruac mɛ banɛ jɛ liŋ, kuäär ɛn ŋäc kɔn kuäär dan ɛn gem kɛnɛ kuäär Uganda, Bobi Wine, mɛn go̱r ni ɣöö dee kuäär ni Museveni dee jɛ woc wi̱i̱ kɔam ca lat ɣöö jɛn ca jɛ bɛr kɛ jɛn thok thiaŋ ɛn pay wä. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci nɛmɛ cɛ ɣɔt ɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛŋut kɛn kɔn ɣöö rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä Nuɔr Online TV. Go̱r jɛn ɣöö jɛn der subscribe. Ko bi lɛt in kɔn tin ba nööŋ kɛ Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä jɛ. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ cu liŋ a gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in cɔɔdɛ la̱t kɛ jɛ. Ca Bobi Wine ca jɛ bɛr kɛ mac rɛy wec kä Uganda, Kampala. Wut gui̱i̱ni mɛ kä thurɛ jɛn kuäär in cual kɛ Bobi Wine la da cɔl in ɣöö jɛn ni ram kɛl kä ni tin kɔn tin dee Uganda dee, kiɛ dee Uganda dee jɛ woc rɛy buath, kiɛ rɛy cuc kä mɛ naan ti thi̱n. Ɛnɔ. Bobi Wine ram kɛl mi lät ɛlɔ̱ŋ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔr run tëë pay wec cɛ ɣɔn ɛn ɣöö dee Uganda dee jɛ ruac ɛn ɣöö dee kuäär ni Museveni dee jɛ woc wi̱i̱ kɔam. Duŋdɛ ɣöö cɛ bi kɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca jɛ mac, mëë kun a la tekɛ voting. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ɛn Bobi Wine ca jɛ bɛr ɛn walɛ, ca jɛ bɛr cio̱kädɛ. Ca naŋ rɛy duëël wal kɛ kɔr kä mɛn ca jɛ bɛr cio̱kädɛ. Ca lat ɛn ɣöö jɛn ca jɛ cɔl ɛ wut dɔ̱diɛn kɛ ɣöö bɛ wä ruac rɛy duël kä mi ca cual thi̱n gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn rɛy wec kä Kampala. Wa bɛr kɛ locdɛ jɔk kiɛ kɛ locdɛ jɔk gua̱a̱thdan wëë dhɔrɛ. Ɛ ram min thop ŋuɔ̱t ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö ɛ police kɛl kä Uganda, mi ci ɣɔn ɛn ɣöö bɛ tëk wut mi cɔal i̱ Bobi Wine bɛ jɛ bath. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö ɛn Bobi Wine cɛ jäl kä ruaadɛ, jäl ɛ kɛl kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ca jäl ɛ kɛl, ca jäl ɛ kä ruaadɛ, jäl ɛ kɛl kɛ nɛy ti ŋuan, ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Cua jɛ cuɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ba jɛ pi̱n rɛy nath. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ca pi̱n ɛ ca lat ɣöö jɛn ca jɛ bɛr cio̱kädɛ, ca naŋ duël wal ɛn tämɛ, ɛ jɛn lɛr dan ɛ tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Kampala. Kuac kɛ ta̱a̱ dan ɛ bä rɔ la̱t kɛ jɛ run, duŋni ɣöö ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ɛn Bobi Wine, go̱r kɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee jɛ näk ɛ kuäär ɛn la kuäär Uganda. Ko ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ŋot ɛ ŋuɛt, ɛ ŋuɛt mi go̱o̱r ɣöö dee Uganda dee wä nhiam. Ɛnɔ. Cäŋ ni mëë fail, ca guic ɛn ɣöö jɛn ci fail, jɛn duŋni ɣöö mac kɛn ni jɛ. Ɛn tämɛ ɛ jɛn naan cɔɔdɛ la̱r ɛn ɣöö ca bär kä ja̱ duël wal. Bia lɛr kɔ̱kiɛn bia lɛn liŋ kɛ kui̱dɛ rɛy wec kä Uganda. Ko nɛmɛ mi cɛ tuɔɔk inɔ, ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ko dee ram imɔ mi dɔ̱ŋ go̱o̱r dɔ̱ŋ ba kuäär dee jɛ näk ɛ kuäär mi di̱i̱t. Museveni ca dɔ̱ŋ, cɛ dɔ̱ŋ. Ɛnɔ, duŋni ɣöö kä politik ŋotdɛ bɛcɛ. Ɛ jɛn dan di liŋ nɛmɛ kä Nuɔr Online TV, go̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Ko bi lɛr in kɔn in ba nɔŋ kɛ ɛ Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛ jɛn gua̱thdan ban cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal ban lɛn ji̱ kä mi dɔ̱diɛn.